Assalamu alaikum, hnub no kuv yuav tuaj qhia nej kom nej lock nej cov handy drive ua cas ib pliag poob ces nej ho khuv khuv xim. Thaum thib ib, kuv yuav xiam kuv li handy drive ua ntej tso. Kuv xiam kuv li handy drive ces nws yuav tawm los ib yam no. Ces peb saib nws yuav tawm los. Kuv li handy drive yog ib cum, tiag tiag yog 2 gig tiam sis nws sim mus lawm li no, nws tshuav phwb thij vaj ib yam no. Ces hnub no kuv yuav qhia nej lock nej li handy drive, vim lam poob nej thiaj li tsis txhob khuv xim, vim lam leej twg qheb thiaj li qheb tsis tau. Nej yuav tsum tau mus tau qhov no, Start, Control Panel. Los rau hauv qhov no, saib qhov no yoo yoo, BitLocker Drive Encryption, click nkag pais. Tawm los ib yam no, muaj drive C, drive D, drive E, kaw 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 kaw, nej li, kuv li yog drive G, nws muaj kaw, kuv yuav xaj laj has lock nws ces kuv click qhov no, Turn on BitLocker. Tas ces nws yuav xav tos ib pliag. Tawm los ib yam no, ces nej cia li xaj nej li laj has. Kuv li laj has yog 1 2 3 4 5 6 7 8. Yuav tsum muaj yim tus na. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tas ces los click qhov no, Next. No kuj yim. Nws nug hais tias nej yuav save key cia vim lam nej tsis nco qab nej li laj has lawm, nej thiaj li qheb saib tau no ces nej yuav save kuj tau, click Save. Tawm los ces yus muab cia ntawm naj co. Yus muab cia ntawm naj co kuj tau mas, cia drive twg kuj tau, drive C, drive E kuj raws tias nej save. Tas ces yus los click qhov no, Next. Tas ces nws tawm los ib yam no ces yus click qhov no, Start Encrypt. Tos ib pliag, tab tom pais. Qhov nej puas tab peb save ntawd nws yog qhov no yom, vim lam nej lwm laj has ces nej click tsis tau ces nej cia li los lwaj qhov no ces nws yuav tawm los rau nej. Ces no nws tab tom pais, tos ib pliag. Qheb lawm, qheb lawm. Ua cas yuav ntev ua luaj li thiab. Tawm los qhov no thiab. Qhov no mas tos ntev me ntsis na, 1 gig. Yog nej muaj 4 gig yim huab tos ntev, muaj 8 gig yim huab tos ntev, muaj 16 gig yim huab tos ntev na. No nws tab tom lock yus li USB. Ua cas yus ho lock, ces ib pliag poob mus ces lawv khaws mus ces lawv au. Yog yus muab ua poob ces lawv khaws mus lawv qheb tsis tau ces lawv kuj muab laim pov tseg xwb, puas yog? Thiab yog yus muab khaws cia muaj dab tsi nyob hauv, yus tej npawg tej los qheb pom tej nam tsis zoo, ces lawv saib ua yus saib tsis zoo, yus thiaj li muab taaj laj has kaw kiag xwb kom lawv qheb mus saib txhob tau. Tos ntev me ntsis, kuv li muaj 2 gig, nej tos tsis tshua ntev, mas 8 gig 16 gig mas ntshe nyob zaum ntev. ntev ntev li ces kuv lub computer no nws kuj tsis muaj zog thiab, nws yog cov niag computer qub qub es yuav muab khaws yuav los. Yog nej xav paub tias muaj tsawg gig li cas, muaj npaum li cas no ces nej mus qhov no, click qhuav ntawm My Computer, click qhuav ces mus qhov puag nkawd Properties. Click ces nws yuav tawm los, nws yuav qhia nej txhua tsav txhua yam tias nej lub computer yog Windows dab tsi. Kuv lub yog Windows 7 Ultimate, copy hiab lub 2009 Microsoft Office. Kuv li CPU yog Intel Core 2 Duo CPU T, nws muaj nws maiv lej os, tab ces nws li qhuav Mario CPU yog 83 GHz yog xav nyas nas li kas. Nws li memory RAM, nws li RAM muaj 4 gig, tiam sis yus siv lawm tiag tiag yog 3 gig xwb. Nws li lab npau pas tis pas kas yog 32 bit. No yog yus lub npe, yog nej xav pauv npe ces kuj mus qhov no. Kuv li yog, kuv siv cov niag Windows OEM. Ua cas kuv ho siv cov Windows no? Vim hais tias nws thiaj li muaj qhov no. Qhov no yog xav nyas laj uas Microsoft. Yog yus muaj qhov no ces yus siv lub program no lawm mas, lub program antivirus nws yog Microsoft li, nws kuj zoo kawg nkaus thiab. Lub program no yog Microsoft li, yog yus xav paub ces yus mus qhov taj qhaj no ces mus ntawm qhaj xoov, ces los lwaj click tej no tag nrho scan, click tej no, click tej no, click, click. Qhov no tsis txhob click. Peb cia li npas thwj kab pleev click OK heev mas yom. No yog leej twg muaj qhov no ces tau siv Microsoft li antivirus free free, tsis tas mus siv Note 32 tej ntawd, tiam sis leej twg nyiam cov ntawd kuj mus siv cov ntawd, ces los kaw tus no. Ua cas yuav ntev ua luaj. Ntev ntev li es lam nrhiav lus hais mas, cov tom ne. Cov niag program no yog Any Video Convert thiab yog Format Factory. Nej yuav lwaj lub program twg? Ob lub program no puav leej yog cov niag program uas pleev nas xas kus huv si, pleev ua MP3 ua video lawm. Yog kuv, kuv lwaj program no, Any Video Convert. Li cas, tiam sis ua li cas kuv ho xaiv lub program no? Vim hais tias lub program no cov qub cov tshiab los nws thooj ib yam tas, tiam sis lub program Format Factory no yog nej mus ua cov niag version qub qub thiab, muab pleev file ua file MP4 thiab, tsis pom nws li phaj li thiab, tsis pom nws li video thiab, yog muab pleev ua video MP4 tsis pom nws li phaj li, hnov nkaus nws li xiam xwb. Tiam sis nej siv lub Any Video no, nws yuav pom tau tiag tiag, ua tau tiag tiag. Tiam sis lub program Format Factory no nws zoo rau qhov niag uas ple cov niag nam xas kus MP3, nws ple lawm nrawm, kuv thiaj li muab nws coj los tiv taaj rau hauv no. 90% na. Yog leej twg muaj tip computer, muaj qhuam rub computer uas zoo zoo los ua li no rau peb saib thiab na, tsis txhob muab ua cia nkaum cia na. Lwm tus tej lawv tsis paub na. Muab ua los li no rau peb saib peb thiaj ua raws thiaj li txawj, peb cov Hmoob thiaj li txawj ua mas. Muaj npawb khaws cia yeej ua keem ib leeg es yus tuag pais ne, cov tom qab tsis txawj ua ne ua li cas no? 99 percent, 90. Tas ces close. Nej li handy drive, nej xis saib saib puas tau yom. Muab nws eject cov, lwm eject, tawm ces nej rov qab muab rho es ntxig dua sob nws zoo li cas. Ne, nws yuav nug hais tias, nws tus handy drive no na, nws mag kaw cia lawm, nej yuav tsum sau nej li lab has uas thaum puas tab nej tau taaj cia, puas tab kuv ua taaj cia nws yog 1234568. Tas ces qhib qhov no unlock. Ne, ces tawm ne, tawm los ne yus rov qab qheb laib yus li, yus qheb laib ib leeg xwb, lwm tus tej lawv qheb tsis tau. Es tiam sis yog nej tsis aus ne, nws yeej nyuaj li ne, nws yeej nyuaj li, nej kuv rov qab los hauv qub no, control panel, mus hauv qub thiab BitLocker Drive, ces mus qhov no, mus kaw, ne rov qab mus kaw drive, tos ib pliag. Rov qab tos ntev ib yam qub thiab. Thaum nws tos ntev ib yam no ces kuv mam li los hais dab tsi rau nej mloog, hais dab neeg rau nej mloog. Kuv lub computer no thaum nws tsis mag virus thiab nws nyob tau li no ntev ntev los yog kuv siv lub program CCleaner. Lub program no CCleaner yog nej yuav tham kham xa as ces nej cia li los click kiag qhov no, clean. Ua hauj lwm hnyav kawg li thiab, cov tom na, clean. Ne, rov qab clean. Muaj ces yus kuj muab clean kom tas thiab, ces txhob ceg tshuav nyob li. Tshuav nkaus qhov niag Windows no xwb ces tej zaum ces yog qhov no kab, tshuav nkaus ib qho xwb ces yus muab tua no xwb ces yus lub kheej twb xa as lawm. Thiab kuv kuj siv program no tas txwv, nws yog USB no. Kuv twb tau loos rau nej saib ib zaug lawm, kuv pheej nyiam los siv qhov no. Los click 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 open, click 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 open teg no ces qab muab kaw, nws yog program tham kham xa as na yom. Los yog nej tsis txawj ces nej mus ntawm nej lub computer twb muaj, nws twb muaj nws li zoo dua. Mus ntawm accessory, accessory, click nkag pais, nws yuav tawm los ib yam no ces nej mus ntawm system tool. Tej no ces lawv twb paub tas tiam sis yus haj tseem mus hais, ua cas yus ho hais thiab, tej tug me nyuam nyuam qhuav yug los lawv twb tsis paub ne yom. Ces yus kuj click system tool, ces nws yog no, no yog ca lab npias, ca cov niag qhoj mus hauv yus lub computer kom ua lab npias thiaj li qheb laib nrawm. No ces yog click clean up, ces yog tham kham xa as nws yog Windows li. Yog nej xav nej click kiag los nej yuav luaj drive C, drive D, drive E, ces kuj nyob ntawm nej xwb. Ces kuj yog nej yuav luaj drive C kuj click OK yom. Click OK no ces nws yuav tawm los mas. Nws nyuam qhuav ua ib yam no CPU siv ua hauj lwm hnyav tshaj 100 percent na ha. No yog CPU, no yog RAM. Ua cas CPU ua hauj lwm hnyav ua luaj no, lub niag computer no kuv lub no nws qub qub li lawm. tiam sis kuj siv tau thiab. Yog nej lub drive C mas nws ntev me ntsis os. Yog lub drive D thiab drive E tej ntawd mas tsis ntev ib yam no. Tej no ces nej twb txawj txawj ces kuv muab tua kuv lub computer ua hauj lwm hnyav dhau lawm. Thov qhov xam. Yog yuav ntev ua luaj. No yog thaum peb tsis aus na, nws muab kaw tav txwv no, yus yeej ntshai tsam yus nco nws lab has tsis tau, ces yus kuj los rov qab muab los ua yam no kom nws rov qab los thooj ib yam qub yom. Yog nej muab kaw ib yam no los no mas, nws muaj pas has thaum nej mus es xiam nco es cov niag Windows es XP yom. Tej lub XP nws lub huas xo moos es qeeb qeeb twb tsis txog 1 tsib thiab, nyuam qhuav 1 tsib tej no xwb mas, CPU 1 tsib tej no xwb mas nws yog Windows XP mas. Yog nej xiam nej tus niag handy drive uas nej muab lock no, nej tus handy drive nej muab lock no, yog nej mus xiam cov niag Windows XP ntawd mas, nws yuav tawm los cov niag kom yus phim cov lab has ntawd mas nws muaj pas has na. Qhov zoo mas nej tsis txhob mus xiam cov ntawd, xiam mas qhov zoo mas yuav xiam Windows 7 tej no thiaj li zoo. Kuv twb kheev ua los lawm, tej zaum nws ua rau kuv tus handy drive piam kiag lawm, qheb dab tsi hauv tsis tau kiag li, pov tseg xwb na. Leej twg txawj kho handy drive kom rov qab los zoo ib yam qub mas hais rau peb hnov thiab na, kuv yuav muab peb tug handy drive mus rau nws kho na. Rov tom. Cov yuav ntev ua luaj li. Nej puas paub hais tias kuv siv lub program dab tsi add nws cov niag video ntawm na cov, lub program kuv siv yog lub program no. No ne, lub program no 3.5.99, nej mus nrhiav los hauv internet twb muaj ntau. Lub program no yog lub program kuv tiv taj kom los add cov video ntawm na cov no rau nej saib. Tej niag no ces ua si me nyuam yaus twb ua tau tiam sis yus kuj tsis muaj tsis ua ces lam ua los rau nej saib tej tug tsis txawj yom. Ua cas yuav ntev ua luaj. 80% na. Twb yog hais tias yus muab lock tas es yus rov qab los qheb es yus muab lock puas yog, ces yus muab coj los qheb dua ib yam qub, yus tsis tooj kas ho lock ntawd yom, ces yus rov qab los tos ib yam qub xwb. Vim las nej mus yuav computer mus yuav notebook tej no mas qhov thib ib nej yuav saib mas yog qhov no. Ib yam qhov puag ta kuv twb qhia nej lawm, khib qhov ntawm my computer ces saib nws thiab nws muaj dab tsi. Nws muaj dab tsi ces nws twb qhia nej tas nyob hauv no. No, nws siv Windows dab tsi nyob hauv no tas. Nws li lej teej li cas, nws li CPU, nws li lej teej li cas no, kuv li lej teej 4.4 xwb. Nws li CPU li cas, nws li CPU yog lub dab tsi no, kuv li yog lub Intel Core 2 Duo CPU, nws muaj nws li mem lej, nws li qhuam nriav CPU li cas, kuv li no li CPU 1.3, RAM muaj li cas, tshaib siv dab tsi, nws puas yog Windows tiag tiag, yog tsis yog Windows tiag tiag mas nws yuav muaj kom yus rau khi nyob no, muaj ib qho xi lias moo leb nyob no kom yus rau khi os, nws tsis muaj qhov no. Tiam sis yog nws tsis muaj peb yuav ua cas, peb kuj siv dua ib lub program ua kom nws muaj qhov no, tiam sis mas peb yeej txawj txawj, yog nws tsis muaj qhov no yeej peb muaj ib lub program siv los ua kom nws muaj qhov no yom, kom yus Windows ho tas ho mus a yus. Ho mus a yub, yog nws mus a yub nws ua cas nej qheb nej lub computer los ces nej li naj co tej no ces xim dub tag nrho tsis pom dab tsi mas ua mus ntev ntev ces yuav qheb tsis tau. Mus tas ib sim neej yuav tsum load program, yuav tsum load Windows tshiab xwb mas. Tam sim no kuv li kuv saib Windows, kuv saib Windows es Cas tsis tawm los thiab. Tawm los lawm. No kuv siv Windows OEM es nws muaj qhov ntawd rau kuv thiab, kuv thiaj li siv lub program no tau, lub program Microsoft Antivirus. 89. Lub program no yog dab tsi? Lub program no yog Mobile Genius, nws yog lub program uas qhia rau nej saib kuj tau. Nws yog lub program no na. Lub program no siv dab tsi? Nej qheb tawm los ces nej xiam USB nrog nej li thau xam Android los yog tablet, ces nws yuav tiv taab driver. Tiv taab driver ces huv si ces nej khauj internet ces, nej khauj hauv internet ces nej cia li mus load tej game no, tej app no, mus ntawm nej lub thau xav khoov sab mus tej YouTube tej no, ces yuav load tej app tej no ces nws load nkag kiag too too hauv nej lub thau xam ntag mas tsis tas mus ua tsi, siv laiv ngaij heev, kuv kuj nyiam thiab. Xam mais no Android kuj nrov kawg thiab na, Android tablet, thau xav tej no, yus yuav tsum tam than technology. 94%, 95. Thov txim uas ua rau nej tos ntev thiab. Vim tias kuv nkees mus txiav nws lwm thib ob yom. Ntev ntev nkees mus txiav lwm thib ob kom nws los sib tau ua ke nws thiaj nrawm, kuv nkees mus txiav ib ntawd tsis muaj ves las. Nyob xwb ces lam ua rau tej niag me nyuam yaus tsis paub saib, tej zaum lawv nyob nyob lawv cia li los click saib ces pom tej no ces lawv kuj mus ua, lawv thiaj li txawj. Yus ces yus twb tsis txawj ib yam lawv thiab, nws ua tus txawj txawj mus ua tej no. Kuv cov yuav ntev ua luaj li. Kuv yog neeg saib ces kuv twb muab kaw pov tseg mus saib tej nkauj YouTube xwb los. Tos ntev ib yam thaum yus mus lock nws na, yus rov qab mus qheb nws ntev thooj yam yus, ntev thooj yam thaum yus mus tos muab nws lock na. No yog yus mus qheb nws os, tsis yog yus mus lock nws ib yam thaum ua ntej ntawd, yus mus qheb nws kom nws thooj yam qub. Ne, tas lawm, is complete, close. Ne, tas ne, nej mus plos lock tas ces nej sim muab nws tawm seb, muab nws tawm rov qab ntxiv dua seb nws puas tseg xaiv lab ham lawm. Ib check. Ne, tsis muaj ne. No ob program no yog program scan virus, yus xiam kiag yus hauv dib dab ces nws twb txhom nws lawm. No ces nws tsis muaj rau yus xaiv lab ham lawm ces no yog ib vib thi uas nej yuav lock nej li hauv dib drive kom lawv qheb xob tau, kom yus li qhov mus hauv kuj tsis txhob mag lawv muab nyiag pais. No ces yog ib vib thi. Ces hnub no kuv muaj ib yam no xwb. Assalamu alaikum.